Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu lagi dengan saya, pemirsa sekalian. Eh, Kemarin saya sudah cerita tentang pengalaman saya tentang bagaimana manfaat kencur untuk mengobati radang tenggorokan, batuk karena radang tenggorokan saya yang tidak sembuh-sembuh selama 2 atau 3 minggu. Ya. Dan kali ini mungkin yang eh, akan lebih bermanfaat bagi teman-teman atau para pemirsa semua yang mempunyai anak kecil, ya. Yang anak kecil yang sering batuk, pilek, baik karena apa namanya, karena radang ataupun karena alergi. Ya, ini pengalaman anak saya sendiri, batuk pilek karena alergi. Jadi eh, anak saya itu mempunyai alergi pada dingin dan debu. Itu ternyata menurun dari saya. Saya sendiri eh, punya alergi dingin dan debu, itu ternyata menurun ke anak saya itu. Jadi kalau kena dingin, capek, itu biasanya dia langsung batuk. Pada awalnya saya tidak tahu kalau anak saya itu batuk terus itu kena alergi pada umur awal-awal itu. Kalau dia capek kemudian kedinginan tuh langsung batuk, langsung saya bawa ke dokter. Setelah dikasih obat-obatan, ya, mungkin obat-obat batuk, obat eh, ya obat, pokoknya obat penyembuh, biasanya sembuh. Cuma saya kasihan kan, masih kecil udah sering ke dokter, sudah sering makan obat, sering, kan kasihan daya tahan tubuhnya akan menurun. Dan setelah saya tahu manfaat kencur ini dan saya coba sendiri, itu saya berpikir bagaimana kalau anak saya itu saya kasih kencur ini. Pada waktu saya trial and error saja, ya. Coba-coba saja, mudah-mudahan moga-moga cocok gitu. Cuma pada saya mau mengasihkan kencur ini kan tidak mungkin, anak saya waktu itu masih kecil, ya, mungkin 4 tahunan, ya, masih playgroup atau TK pada waktu itu, kurang agak lupa saya. Nggak mungkin langsung dimakan kencur itu. Dan saya cari akal tuh, kencur itu saya parut, saya serut, saya parut, ya, dengan parutan kelapa itu, ya. Kemudian saya peras airnya, saya ambil. Saya peras airnya, saya ambil. Kemudian saya berikan kepada anak saya. Tapi muncul masalah lagi. Waktu itu dilepeh sama anak saya. Dilepeh itu dibuang, nggak enak. Ya, rasanya kan eh, pahit, getir, panas dan sebagainya. Ya, rasa khas kencur seperti itu, ya. Eh, Kemudian saya cari akal lagi. Waktu itu ada madu. Ada madu. Saya kasih madu. Jadi kencur satu jempol itu atau setengah jari itu saya parut, saya ambil sarinya, air sarinya, saya campur dengan madu. Itu sekitar madunya 1 sendok teh itu. Jadinya kalau dicampur dengan perasan sari kencur itu jadi sekitar 1 sendok besar itu. Dan saya minumkan ke anak saya. Dan alhamdulillah sekali minum langsung berkurang batuknya. Kemudian saya ulangi sampai 2 kali 3 kali, alhamdulillah sembuh. Setelah 3 kali alhamdulillah sembuh. Dan hari berikutnya tetap saya berikan, alhamdulillah sembuh total, batuknya sembuh, sembuh sama sekali. Dan setelah itu, begitu anak saya batuk pilek, ya, batuk pilek, langsung saya bikinkan itu, dan anak saya malah meminta itu. Kalau sudah tahu manfaatnya, malah anak saya minta, begitu batuk dia langsung minta, ya tolong bikinin, ya tolong bikinin kencur madu.
gitu. Demikian pemirsa ya, mudah-mudahan bisa bermanfaat, bisa dicoba Anda di rumah bagi anak-anaknya yang menderita batuk. Ya, sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.